Selamat datang. Untuk kali ini kita review sepeda agak vintage. Karena ini sudah sekitar 97 ke atas ya. Sudah agak baru. Ini trek 7000. Sepeda gunung trek. Kalau yang ribuan itu biasanya aluminium. Aluminium ini ada yang 6500. Ada yang 7000. Ada yang 8000. Nah ini yang 7000. Tengah-tengah kira-kira. ZX atau Zero Access. Jadi diharapkan ini agak ringan sepedanya. Beratnya sekitar 12 kilo mungkin ya. Sudah dengan kolok depannya sudah suspensi Rockshox UD XC. Di bawah di sini, bawah dari down tube-nya ini ada semacam plat reinforcement untuk penguatnya, dan juga di sini ada cap timbul treknya. Detail semacam cap timbul ini tentunya memudahkan agar kalau kita mencari sepeda vintage itu dijamin asli atau susah untuk ditiru. Kemudian wheel setnya ini Bontrager. Sini. Bontrager yang belakang, depan juga Bontrager. Sudah ada dudukan untuk disc brake, jadi ini bisa disc brake atau bisa juga dengan cantilever atau V-brake. Untuk group setnya ini sepertinya sudah campur-campur. RJ-nya XT, FD-nya LX, cranksetnya Icon, remnya ini Avid, shifternya Deore LX. Ini sudah lumayan, kalau di atas 94-an ini sudah ahead, sudah tidak ulir lagi forknya. Jalur kabelnya ini di las, di sini ada las-lasannya kelihatan di sini, di samping kanan dan kirinya. Drop outnya sudah yang sambungan. Ini kalau yang lama masih nyatu, ini sudah lumayan baru, ini sudah sambungan. Di sini drop out terpisah. Hand built in the USA. Jadi ini dirakitnya di Amerika. Keterangannya adalah bicycle hand built in the USA of domestic and foreign parts. Jadi spare partnya ada yang dibuat di Amerika, ada yang di negara-negara lain ya, mungkin kemungkinan besar Taiwan. Dari spare partnya campur-campur. Demikian review kita kali ini. Mohon doanya untuk menemukan sepeda-sepeda lain yang vintage atau tua untuk direview kembali. Terima kasih.